Vous allez voir, mesdames et messieurs, sur cette place de théâtre, une métamorphose. Je vais vous conter l'histoire du petit Jésus. Premier acte, scène 1. Le petit Jésus naquit un 1er janvier, comme c'est étrange. Il avait déjà à l'époque tant de qualités et si peu de défauts. Un jour, alors qu'il se baladait dans les plaines obscures d'Écosse, il découvrit quelque chose qui ne le laissa pas indemne. Il était alors sur son cheval dans les plaines d'Écosse quand il découvrit la fleur. On lui dit « Petit Jésus, ne touche pas à la fleur. Elle était pourtant si belle. Comment pouvait-il ne pas la toucher, ne pas la sentir, ne pas vouloir se reproduire avec elle ?» On lui avait dit « Oh, grand Jésus, ne touche pas la fleur, sinon tu le paieras très cher, Jésus. » Il n'écoutait rien, Jazz. Jazz avait du talent. Jazz était beau et intelligent. Alors Jazz se dit « Ils disent des bêtises. Il ne faut pas écouter les grandes personnes. » Il le paya de son sang. Jazz arrive dans la plaine et voit la belle fleur. Une jonquille. Mais que vois-je? Une belle jonquille? Pourtant l'oncle Jacques m'avait dit de ne pas la toucher. Elle est si belle, si douce. Oh, comment faire? Je suis beau, fort et intelligent. Je la toucherai. Elle ne pourrait pas m'oxyre. C'est une simple fleur. Elle est si belle et si douce. Fin du premier acte. C'est alors qu'il tomba dans un sommeil long, lourd, dont rien ni personne ne pouvait le faire sortir. Je dors si bien dans cette forêt de pins, comme Clara de Pins. Je dors si bien et l'air est si doux dans ce matin d'automne. Oh, mais que se passe-t-il? Il était métamorphosé. Le petit Jazz était devenu Tatanka, roi des civilisations anciennes. Il avait métamorphosé son apparence et avait changé d'époque. Jazz vivait en l'an 0, plutôt en l'an 8 après Jazz, vu qu'il avait 8 ans. Et soudain, il se vit propulsé dans les plaines américaines. Il n'était plus le grand Jazz, fils du prince Dieu, monsieur Dieu, et de sa mère, Marie, la Poufias. Il était dans les plaines et ne comprenait pas. Son fidèle destrier était encore avec lui. Oh, Galopin, tu es toujours avec moi, Galopin. Il avançait dans les plaines, un pas après l'autre. C'était un beau temps dans les plaines du Midwest. Il faisait chaud dans ces matins d'automne. Soudain, il vit une tribu. Ça voulait dire, qui êtes-vous, monsieur? Jazz s'avança. Il dit, je suis Tatanka.
roi des plaines du Midwest. Il avança. Il reçut une flèche dans le dos. Dieu! Pourquoi ai-je tant mal? Eh bien, mon fils, tu t'es pris une flèche. Pourquoi cela fait si mal? Dans les temps anciens, avant ma métamorphose, je n'avais jamais mal. Et maintenant quoi? Une simple flèche. Ah! Un simple bout de bois dans ma chair. Ah! Et soudain, tout s'envole. Ma légèreté, ma joie. Il dormit. Quand il se réveilla, il était dans un tipi. Un feu braisait à côté de lui. Les braises étaient chaudes. Il faisait bien froid dans ces nuits d'automne dans le Midwest. Il se réveilla, se leva, il n'y avait personne dans le tipi. Sortit, et tout le village l'attendait. Au grand Tatanka! Le beau et grand Tatanka, nous t'avons attendu. Cette flèche que tu as reçue, nous te l'avons guérie. Nous n'avions pas compris l'importance que tu avais. Tu seras désormais notre roi. Fin du deuxième acte. Tenez, mes amis, ceci est mon corps. Tenez. Tenez, mes amis, ceci est mon sang. Ils mangèrent et buvèrent. Ce n'était pourtant pas son corps, c'était du pain et du vin. Il avait menti. Quand ses amis se rendirent compte que son corps n'avait pas disparu, que son sang continuait à couler dans ses veines et que son corps se tenait très bien, ils crurent au mensonge. Le grand Horatio, qui n'était pas dupe, le plus intelligent du village, le professeur de mathématiques, lui dit « Mon bon Jazz, mon bon Tatank, n'as-tu pas menti? Comment aurions pu nous boire ton sang en si grande quantité, manger ton corps et que tu te portes si bien, mon bon Jazz, mon bon Tatank ?» Il sortit son épied et dit « Tu remets donc en cause ma parole, grand Horace, professeur de mathématiques? Veux-tu te battre en duel ?» Car il disait duel et non pas duel. Le grand Horace, de son grand corps et de son orgueil indéboulonnable, lui dit « Écoute, mon bon Jazz, mon bon Tatank, si tu veux te battre, je le ferai, mais je n'ai pas besoin de ça pour prouver ma raison. Écoute, tu es encore bien en chair, et ça ne me dérange pas de me battre, mais bon, un petit dans ton genre et un grand Horace dans le mien, tu ne feras pas la taille. » Alors, un combat de David contre Goliath se mit en place. Il était 8 heures. Il faisait froid. Mais les convives avaient mangé. Ils avaient bu. L'euphorie était présente. La chamane du village s'avança. Horace, je n'aurai pas de pitié pour toi, mon vieux. En plus, je n'aime pas les mathématiques.
T'attends. Si tu crois pouvoir me vaincre, alors tu te trompes, l'ami. Quelle arrogance! Il sortit avec son fidèle destrier, Galopin. Nous allons la voir, ce petit prétentieux. De son côté, Horace avait tout prévu. Il était venu la veille voir Galopin. Galopin, Galopin, tu es un bon cheval. Tiens, je te donne une friandise. C'était en réalité du poison. Revenons à notre scène. Fin du flashback. Je l'ai bien eu. Avec ma technique, il n'a aucune chance. Soudain, Galopin tomba. Et avec lui, Tatanque, le bon Tatanque. Horace le regarda et dit: c'est son beau cheval, Galopine, qui était une fille. Alors, mon bon Tatanque, tu tombes? Je ne t'ai même pas encore touché, c'est la peur qui te guide. Et il prit son couteau et l'enfonça en plein dans le cœur de Tatanque. Fin de la 3e partie. Au paradis, Tatanque découvrit son père. Tatanque, je suis Dieu. J'ai pouvoir de vie et de mort sur tous. Mais tu es mon fils. Et je t'aime. En effet, Marie, ta mère, Marie la Poufiasse, elle était bonne. J'ai aimé faire l'amour avec elle, la féconder. On dit Marie la Vierge, mais cette nuit était torride. Mon fils, Tatanque, j'ai un mot à te dire. Si tu le veux, je te ramène sur terre. Mais c'est un prix douloureux, un prix douloureux que tu vas y retourner. Il avait repris son apparence jazz. Mais mon père, qu'est-ce que c'est le truc douloureux que voulez-vous me faire faire? Je suis prêt à tout pour pouvoir retourner sur terre et voir mon Galopin et tuer Galopine. Le prix douloureux pour retourner sur terre, mon cher Tatanque, mon petit Jazzito, Kanye West, tu devras être monotesticulaire. Si c'est le prix à payer, je le paierai. Tcha, bra. Retour sur terre. Il se releva de son cheval, monta sur Galopin et galopa. Horace! Il avait donc changé de voix. Horace! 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 Quoi, petit? Nique ta race! Il prit son arme à deux mains et fendit le mathématicien en deux. Horace était décédé. Jazz, Kanye West, Tatanque était devenu la vache sacrée du mont Tourbillon. Merci à la régie, merci au théâtre 32 rue du Code Français de nous avoir accueillis.
duré 15 minutes. Bravo! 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 Bravo, bravo. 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 Merci, vous pouvez rallumer vos téléphones portables et vous pouvez me retrouver dans la loge si vous êtes plutôt Vous pouvez me mignonne. retrouver à la sortie. On pourra boire un coup. Il y a une buvette, du bon champagne, voilà. Merci, merci et bonne soirée à tous. Bravo! Bravo!